Tháinig dúil agam ann. Tháinig dúil agam ann. Baróg a thabhairt dá chéile. Baróg a thabhairt dá chéile. Béidir. Béidir. Mo dheal. Mo dheal. Colóir uaireanta. Colóir uaireanta. Déan fré geabhlaim duit. Déan fré geabhlaim duit. Darmánam. Darmánam. Múnaigh an saoil é. Múnaigh an saoil é. Ó cheann ceann na tíre. Ó cheann ceann na tíre. Búil le chéile. Búil le chéile. Gan amhras. Gan amhras. Ar fud na háite. Ar fud na háite. Léach ar lár. Léach ar lár. Tá sé fíor-thábhachtach. Tá sé fíor-thábhachtach. Beimid ar ais arís. Beimid ar ais arís. Cha sé tamall fada. Cha sé tamall fada. Ó, spráil mé. Ó, spráil mé. Tá rud amháin cinnte. Tá rud amháin cinnte. Catharam na féine. Catharam na féine. Tuathailach. Tuathailach. Dul siar. Tháinig dúil agam ann. Baróg a thabhairt dá chéile. Béidir. Mo dheal. Colóir uaireanta. Déan fré geabhlaim duit. Darmánam. Múnaigh an saoil é. Ó cheann ceann na tíre. Búil le chéile. Gan amhras. Ar fud na háite. Léach ar lár. Tá sé fíor-thábhachtach. Beimid ar ais arís. Cha sé tamall fada. Ó, spráil mé. Tá rud amháin cinnte. Catharam na féine. Tuathailach.